Jalan Raya Gubeng, Surabaya mengalami amblesan besar. Meskipun belum diketahui berapa luasnya dan kedalaman pasti, diduga sejumlah kendaraan terperosok di dalamnya. Titik lokasi yang ambles tersebut di depan Rumah Sakit Siloam, depan toko tas Elizabeth dan dekat gedung BNI Gubeng, Surabaya. Salah satu warga sekitar Tri mengatakan kejadian itu terjadi sekitar pukul 21.45 pada hari Selasa 18 Desember 2018. Mulanya terdengar suara gemuruh. Sekitar jam segitu saya mendengar suara gemuruh. Saya keluar, tiang lampu penerangan pada goyang semua seperti gempa, kata Tri, seorang penjaga rumah di Jalan Gubeng, Surabaya. Arus lalu lintas di sepanjang Jalan Gubeng, kata dia, juga tampak padat. Ada beberapa mobil dan sepeda motor yang melintas. Jalanan lumayan ramai, tiba-tiba berhenti semua. Saya juga bingung, kata Tri. Sesaat setelah kejadian, menurut Tri, para petugas pun berdatangan. Pantauan di lokasi, arus lalu lintas di Raya Gubeng ditutup total. Kendati demikian, tak sedikit warga yang penasaran ingin melihat langsung jurang amblesan tersebut. Hingga kini belum diketahui apa penyebab amblesnya Raya Gubeng tersebut. Para petugas masih melakukan identifikasi di lokasi. Elizabeth hancur. Jalan Gubeng putus terpisah. Mas.